Hola, ¿qué más gente de YouTube? En esta ocasión les voy a enseñar a cómo para sus audífonos con bufos y con el bufo que tenemos aquí presente con los buffers que están acá. Así que en esta ocasión vamos a hacer que funcionen bien. O sea que primero les voy a enseñar cómo están funcionando para que vean de qué va a ir el daño. Entonces vamos a iniciar con el video. Bien, entonces lo tenemos aquí con los bufos, el cosito. Entonces lo que vamos a hacer es conectarlo. Aquí se prende. Lo prendemos. Como se pueden dar cuenta, funciona. Y ponemos la música. Aquí, como se pueden dar cuenta, aquí es donde viene el bufo con los bafecitos que son estas. Entonces vamos a ver y les mostraré cuál es el daño que tiene. Como lo pueden notar, está funcionando como allá o como que no se escucha bien. Entonces eso es lo que vamos a solucionar. Y si doblamos el cable, él intenta sonar como bien. ¿Ven? Y si lo doblamos, falla. Entonces eso es lo que vamos a solucionar en este video, si alguno de ustedes tiene problema. Como lo podemos notar, no funciona bien si uno no lo doble. Pero veamos, funciona. Eso, veamos, se escucha bien feo. Entonces eso es lo que vamos a necesitar. Entonces, ¿qué materiales nos vamos a usar en este momento? Te da como aquí un momentico. Lo apagamos. Obviamente. Los materiales que vamos a usar es el cautín con la cremita. Vamos a usar uno de estos que no usen, que tengan dañados, como en este caso esto está como ya como roto. Lo que vamos a usar de este es esta entrada, que es lo que vamos a cambiar. Vamos a usar también, se me pasa por aquí, vamos a usar también esta pistola para soldar los cables aquí adentro, que es donde viene la falla. Y vamos a cambiar todo este cable, porque ese cable es el que me está fallando. Al doblarlo aquí, entonces se empieza ese contacto. Ese cable es como de baja calidad, son con el que vienen esas cosas. Entonces eso es lo que vamos a cambiar. Entonces voy a preparar la mesa y ya seguimos con el video. Listo, entonces ¿cuál es el primer paso? Ya tenemos todo listo. Cortamos porque este cable ya no nos sirve. Lo sacamos de aquí. Tenemos que tener en cuenta cómo venían los colores, ya que sonido, el que transmite data, y el lote y el aire, que es para que funcione el audífono derecho como el izquierdo. Entonces, ya cortando eso, medimos la cantidad de cable que vamos a necesitar, quitándole el cable a estas. Entonces con el cable original medimos la cantidad y se está teniendo el nuevo cable. Listo, como podemos notar, tenemos uno plateado, uno azul y uno rojo. Entonces vamos a pasar el cable por donde lo sacamos para que no se vaya a ver feo. Como pueden notar, encajó perfecto. Uy, se me está golpeando aquí. Listo, entonces lo que sí necesitamos es esto para ver la posición de los cables. Entonces el blanco viene acá, el rojo viene aquí y el negro, que sería el plateado, viene acá. Entonces vamos a soldarlos en esa misma posición
Para eso vamos a necesitar lo que sería la cremita, el cautín y la pistola de salida. Lo que sí tenemos que hacer es echarle un poquito aquí de candela, ya que esto viene con una protección para que no se una. Listo, ya teniendo los escapes pelados, ahora sí preparamos todo lo de la soldadura y vemos a ver qué tal quedó. Hoy dijimos que los cables no hayan quedado unidos, porque si hayan quedado unidos no va a funcionar. Vemos que si hayan quedado bien pegaditos. Ningún cable se une. Y ahora sí podemos probarlo. A ver si esta vez corregimos el problema o venía también del otro cable. Porque tenemos que tener en cuenta que habían dos. Puede también la canción de haber movido este se mueve un poquito. Y es más complicado ya que tiene un montón de entradas. Pero esperemos que sea este. Falta espacio, amigos, falta espacio. Listo. Ahora vemos, ahora sí lo conectamos y vemos qué tal nos funciona. Y como se pueden dar cuenta, ahora sí funciona bien. Round 2. Fight! Como se pudieron dar cuenta en el otro video, atrás en el video, los vapers no funcionaron bien, así que afuera, o sea, esto no está grabado, afuera del video me puse a analizar qué era lo que tenía el cable, y exactamente el cable está malo. Este fue el cable que yo le había instalado, como lo pueden ver se ve bueno, pero con este cosito que tengo aquí lo analizamos con el sonido que esto tiene. Si se pueden dar cuenta cuando se une en el pita, espera un momento, ya, el pita ahí. Entonces si probamos el primer interruptor, que es este, lo probamos en uno de estos cables, se pueden dar cuenta que pita, entonces es que está bueno. Lo pegamos en el otro, que es este, es de color rojo. ¿Sí ven que pita? Pero el que deja que el sonido sea nítido es este de aquí, que es como el que le da la fuerza. Bueno, es como algo así como por el estilo, y es el que permite que el sonido sea más nítido y no como lo escucharon hace un momento. Si probamos este cable, que es este, siempre es el plateado, el que no tiene color, se pueden dar cuenta que no suena, ¿sí? Entonces por eso es que esta cosa no me funcionó cuando la instalé en el mini componente. Entonces he estado buscando a ver si tenía otro, porque ese era el único que tenía. Así que afortunadamente encontré tres audífonos que tienen la misma entrada, pero esta entrada ya la probé, así que esta entrada sí funciona. Entonces voy a instalarla de nuevo
y vamos a ver qué tal que hay resultado de que los bailantes van a funcionar como lo vean cuando uno los compraba. Entonces vamos a soldar todo esto y hacer todo el procedimiento de nuevo. Les recomiendo que cuando vayan a hacer este arreglo prueben siempre este cable y miren si está funcionando los audífonos que lo vayan a quitar para poder pagar este mini componente, porque si no les va a pasar lo que me pasó a mí. Soldé sin ni siquiera probarlos, compré los audífonos que tenía la vez pasada y pues me toca volver a hacer el proceso de nuevo por no haberlos probado. Entonces estos funcionan y vamos a hacer todo el procedimiento de nuevo y les estaré contando. Listo, entonces vamos. Listo, como pueden notar ya lo terminé. Vamos a hacer la prueba y van a ver que este es el daño que les pasa a estos mini componentes. Entonces los conectamos, ponemos la música y los prendemos. Y como se pueden dar cuenta, ahora sí tiene el sonido que es, no como antes. Ahí está todo volumen. Le subimos de acá. Le bajamos, le subimos. Listo, que como nueva. Uy. Listo. Le hacemos la última prueba final. Listo, amigos. Así es como se arregla. Como se dieron cuenta, ya funciona. Quedó sonando perfecto. Ya uno se mueve y cable no se distorsiona como antes. Y eso era todo. Espero lo puedan agregar y les quede igual que me quedó a mí. Dale una manita todavía. Y si quieren suscríbanse, me ayudarían a seguir subiendo este contenido de videos. Así que hasta la próxima. Y su buen amigo Dimitri Voss. Ni mí. No funcionas, pero ni mí. Ese estúpido cable está malo. ¿Qué leen? Todo mi esfuerzo ha sido en vano, ma. A veces que funciona como ahogado. No funciona el cable que hace que se vea nítido. Que se escuche nítido. No, pues sin ese cable esto vale. Esto ya valió. ¡No me sirva! ¡Ah! No me sirve una de... No tengo más audífonos para probar esto. Al parecer el cable es una Mi. Es una Mi. ¿Sé que es parche? ¿Sé qué? Voy a dar el ejemplo con el cable dañado que estaba acá. Vale, ejemplo. 999
Narizu. Chunaina. Pero yo lo veo que usted cante y de todo y no me va a poner de bonito, ¿qué parece? Ya, es que ya va. Me viene con el llamado. Calmaos. Que es que voy a poner un ejemplo de que mi cabeza está pillo. Está dañado, ese cable no sirve para nada. Nunca sirvió entonces. Solo que pasa cuando uno tiene cables basura. Solo sirven para dos cosas. Para mí. O sea, poner el ejemplo con el cable dañado. Ya que mi cable es una basura. Mira, se supone que acá ponemos este. Y este debe de sonar ahogado. Ya, esa es la nitidez que me está funcionando mi cable. Así de mal funciona. Pero si ponemos el nítido, ahora sí funciona bien. Ven, solo que tiene el cable. Solo que tiene mi cable. No, el cambio no sirvió. ¿Por qué? ¿Por qué? No, que le den a todo esto. Pero es que no me sirvió todo el cambio. El cable ese patético no me sirvió para nada. Renuncio a esto.